Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana murid-murid kelas 4. Ayeuna urang belajar pangrumat bahasa Sunda nyaeta ngeunaan ngaran anak sasatoan. Istilah-istilah nu patali jeung sato. Ngaran anak sato: aom anak lancah, aum anak maung, badal anak kancra, bangkanang anak banteng, boyong anak boncel, begog anak monyet, begu atawa bebenjit anak bagong, belok anak kuda, pilatung anak kucing, bocokok anak buaya, boncel anak gabus, bonceret anak keyeup, cemek anak embe, buruy anak bangkong, cingok anak bogo, ciak atau pitik anak hayam, eneng anak munding, hileud anak kukupu, kebul atawa burayak anak lauk, kirik atawa kicik anak anjing. Kini-kini anak papatong, kuar anak kutu, kuuk anak bangbung, leungli anak lubang, menel anak gajah, nanahawan anak lele, nener atau nanar anak bandeng, pedet anak sapi, piyik anak japati, kuntit anak belut, utek-utek anak reungit. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.